teraz kurwa działa. I skaczę po programach. I chuja moja stara. Yoda Master. Siema kurwa, wpadam na zakupy do Tesco. Jego miecz przy kasie świeci się na niebiesko. Przyglądam się jej oczom, przecież nie wierzę. Yoda przyjechał tutaj kurwa na rowerze. Czuję się niewąsko i przecież nie kiepsko. Ten widok zwarł więcej niż zabytki z UNESCO. Więc starej nie umiesz przecież tego chyba skumać. Podbiłem do niego, a on kupuje karaoke show Shibuya. Zaglądam w koszyk i nie dowierzam. Oł kupił dwie paki lejsów prosto z pieca. Patrzę obok tego Arla Appetina Feta. Mówił, że była dobra sałatka, nie może i tandeta. Yoda jest ogółem kurwa przecież przekozakiem. Kupuje kajzerki tylko i wyłącznie smakiem. Yoda jest także przejebanym koksiarzem. Kupił w Tesco czerwoną ksiarkę, która była na pokazie. To odchodzi do wózka, powiedział zaklęcie. Babka nie musi wpierdać aktywi, bo jej przeszło zdęcie. Wiem, może ten tekst jest nieco chujowy, ale Yoda nie wysyła na zakupy samej żony. Hej, zauważyłem w koszyku szampana Piccolo. Mówił mi, że 40 urodziny obchodzi Han Solo. Kupił też trutkę na Boba Fett. Przez to, że zrobił żonie Jody kurwa minet. Był zażenowany zachowanie Artuditu. Dał mu klapkardy, nie musi grzebać na śmietniku. Mówił, że jutro ma sparing z samym Vaderem. Cesarz będzie ponił, bo nazwał go kurwa śmielem. Yoda się śmieje z niego, boi, że jeździ chujowym rowerem. A cesarz wprawdzie ma spoko MTB. Rama Merida, dobrze o tym wiem. Po Tesco też Yoda czasem jeździ BMX-em. Z Hansem Solo na Pegach i Jimi Hendrixem. I Yoda zatrzymał się także w sklepie gitarowym. Chciał być jak Majer, ale połamał sobie nogi. Tak z zaskoku chciał podjebać przecież laga. Ale została mu tylko do jazdy betoniara. Oczywiście nie zapomniał o napojach. Mówię teraz o koncernach typu Żydzi z Kożych Polokola. Na początku zmierzyłem Jodę przecież wzrokiem. Patrzę, a tu w spodniach ze 100%. Ale u góry pokazał przecież kurwa trasę. Założył płaszcz z Calvinem Kleinasem. Joda na regale fresko. Szuka makaronu na kolację z sosem pesto. Joda jest kurwa królem rapu. A ty jesz papu, ty jesz papu. Joda jest kurwa królem rapu. A ty jesz papu, ty jesz papu. Ej kurwa, wchodzę do Tesco na zakupy. Patrzę na Jodę, on kupuje zimowe buty. Potem zapierdala po sklepie wózkiem jak bolidem Kubicy. Joda jest mistrzem kierownicy. Tak właśnie, jeździ po półkach i dobry towar zbiera. Najpierw chleb krojony, Persil teraz. Kupuje też dzieciom długopisy do szkoły, które są pszczoły i dzięcioły. A piórniki kupił im z Aro, żeby kurwa było po prostu tanio. Yoda oblatuje wszystkie stoiska, wyprawa zajebista, kupił nawet chipsa. Kupił też zgrzewkę żywca, ale zdrój, bo żywiec piwo to dla Jody jebany gnój. To jest król i pije czarnego Walkera, brakuje go na półkach w Tesco teraz. Yoda ma bardzo dużo pieniądza, stać go nawet na Słońca i inne planety. Kupił też Colgate'a i inne bzdety. Kupił też kołpaki do swojej fury. Są to kołpaki z Logitecha i to nie są kurwa bzdury. Cały wózek wyjebany mocno towarami. Widzę tam sos pudliszki i sos wasabi. Mały stworek, zielony przy kasie. Wykłada mu towar murzyn, który mu wybudował basen. Yoda ma nawet piloto i samoloto. Jedzie swą bejcą na BMX Lotto. Yoda od lat odwiedza ten sklep. Tu jest tanio i dla rodziny, on kurwa o tym wie. Przyjeżdża wraz z całą rodziną, a Artuditu i Hansem Solo swoją kolumbryną, czyli nowym Citroenem C1. Yoda, kup sobie merca, bo reprezentujesz biedę. Jesteś największym kozakiem we wszechświecie, więc kup sobie BMW w M-pakiecie. Będziesz miał też kierowcę, będzie nim Mezo, który jest wyjebanym hip-hopowcem. Yoda, nie zapomnij też o papierze do kału. Papier mola, czyli dokładnie i pomału. A nie sorry, zapomniałem. Tobie podciera dupę mrozu wraz z koniem Rafałem. Masz spodnie nisko w kroku. Yoda ma zielony pokój, daj mu spokój, a ja jestem dumny, że o nim rapuje. Mam do niego gadu i czasem na konfie z nim freestyluję. Na Yodę jest ciągle wkurwiona jego żona, bo kupił w Tesco PlayStationa i Gran Turismona. Yoda ma na łapie też dobry zegarek, wymienił się z cyganem na pudełko zapałek. Poza tym wszystko kupił sobie w Tesco za gotówę. Jak mu ktoś na parkingu podjebie furę, to zamówi se taksówę. Też często stoi w Tesco przed Plusem i Orange. Jest ciekawy, czy może jechać do Tesco traktorem. Tak kończę mój rym przed tym refrenem, moi mili. Yoda kupił sobie na kolację coś chili i trochę bazylii. Dlaczego?
powiem wam coś teraz w tajemnicy. Nigdy nie jadłem polędwicy na dzielnicy. Nie wstydzę się próchnicy. Zjebany.